Pathen gal a kisem teuvin sopite ho. First Corinth bung 2 chang 7. Pathen chih thu, thugil thu ki-im iloupi na ding uva, Pathen in vannoi leiset um masanga agot masa chu kasei joh jiu ahi, chang 7. Hichu hiche vannoi vaipo himhim in ahedoh pouve, heleu loupina Pakai chu thingpel a akhetbeh louhel ding u ahi. Kolosa bung 1 chang 26. Chuche thugil chu akhang akhanga ki-im thuguh chu ahin, tuvanga mithengte henga kiphong jal a ahitai. Matthew bung 1 chang 17. Hitichun khang agomin Abraham a pat David geijin khang 14 ahin, David a pat Babylon gama atolmang geiyun khang 14 ahin, Babylon a pat atolmang uva pat Christa pen gei hi khang 14 ahi. Agomin khang 42 ahi. Matthew bung 13 chang 33. Amaho jah a thulem khat asei kit in, vangam chu numei khat in alah a changbong den thum lah a avuija abil chol tabang. Abil a, apom soh kah sea abil chol tabang ahi. Numei khat ati hi houbung aseina ahi. Changbong den thum ati hi phat thum kiseina ahi. Amasapen in pa khangin Elijah ahungin mihon atahsan pouve. Matthew bung 11 chang 14 ven. Anivei nan John ahung kit in, nelou donlouvin aumin, ahile mihon thilha vom ahi tin atahsan kit pouve. Matthew 11 chang 18 ven. Athumvei nan Jesu ahung kit in, anen adonin ahile mihon nehlop julop michonse jol le gol atiuvin atahsan kit pouve. Matthew bung 11 chang 19 ven. First Corinth bung 1 chang 23. Keihon vang thingpel chunga Christa kikhetbeh thu bou chu kahil leu ahi. Hichu Juda te dingin kipel lhuhna ahin, chidang namdang te dingin ngolna ahi. Kasopite ho, Bible in hiti pia hi ahin sei le, eiho Kukite hi Bible kijui talouva, vannoi mite nung ijui gam tauve. Bible ven, Jacob bung 4 chang 4, vo numei le pasal jong ho, vannoi toh kihou thei hi Pathen toh kigalna ahi hi helou nahiuvem? Hijeh a chu koi hile vannoi toh kihou thei go a chu Pathen gal a kisem ahi. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen. Hallelujah.